lo. Kedamtang nilitum tarikin koi ratro. Arni kamar di sorong kepatu aklamalong. Koloni konstituensi komiti penpatir pipon si labangso kepatu aklamalong APSLC mas joining labangso meeting padoji pulo lapen kenilitum tarik rep ni SP office lapen DC office tame labangso order bangke johang lo sita labangso order bangke nang cancel tot lo lapen ke tariking ingkoi rapho anong we bangke Hauraghat OC Monjit terang niliphan isi notice nang pilo ladak luring tipi IC wang pensi niliphan labang so notice bang napa jirkang lo labang lahen lo ho labang so notice bang ke ladak nang itung tariking ko ira trokar niya bang ke kamar te sorong ke patsu aklam lo bang ke meeting bilong lik ulam pensi niliphan nang tukang lo lapan ki kopi pon lo kunili arjudun lo lapan galang litung pulo je karbiang long ke 144 CRPC labang so ke jari do aposin labang so ameting abang ke bilong lelo pulo lapan ke nilitung la kamar di sorong ke patu aklam long bang ke dode det lo lapan harmon klab long nilitung na kejon man cingwai com ji kusi labang so ke cingrum dulu harabang so ke cingrum long sitame hang pemdang lok ladak local MLA dorsing rong hang sitame lapuson na sailang no si nang ke claim lo mapuson sinili arjung tung lang litum apang lapen ke noni litum ka cini nang ye bangke la sona sailang no yong sinang claim bom lang pulo lang te arona teng pen labang so administrative atuma pan sitame litum PIL pinang kokpo lapen ke labang so rat caria song atuma pan sitame labang so government ka caria atuma pan sitame MLA dorsing ronghang lapen ke CM ake hai tuliram ronghang pan sitame labang so asai lang no abang ke litum arju ponang kokpo kasi donatum la kado kabe rat doan apan ke pacini bang ke lahen lo ilitum lapuson lo in order atum nang pasik sakwer lo pulang te ilitum labang so long ria phan khe phan sik sidol ke pang tang ya phan pen autonomous labang so long ri ke palong ya phan abang ke kasik sak do kokpo lasi kadok kawe rathur pak penci labang so kace song long klam long ke ilitum bang nang kokpo lapen ke aron re ilitum kathar sara phan labang so silent killer labang so sailang no abang ke Assam government labang so secret policy madante labang so law and order atuma bang sitame labang so bang ke ington ponangku ington te pulang te rada bang ke labang so sailang no bang ke cecak ber bedeji letum arona teng pen high court sitame lapuson PIL ki pidam ja phan bang se niltum cisik pon labang so along ria phan labang so we kimia farman kheya farman labang so kace song along ge nang patikuk dun ja phan bang se halabang so bongo sena manang te RSS lapen law and order tum sitame lapuson sini tum phan labang so melong nang tum pradun dudlo lapen ke langdam pulodang te jong si ahok hak karbiang longar lo jong si 144 CRPC jong si effect nangji pulodang te niltum APSL si asong phantong effect bong lo karjung meme alam thebang do koklo kedam tang langdam lo nang niltum dak phuluni দুই নং তুম জিলং তারিকিং কয়রা ফ লা বড় তুম বাথো হালা বাংসো ধর্ম কে ক্রয় তুম হালা বাংসো কে তালনার নি মাদাং তেলা বাংসো মিটিং আর নি সিতামে নেলে তুম ফুলুনি কনস্টিটুয়েন্সি ইএম জাংব্রা কিলিং সিতামে হালা বাংসো মেলং চিতং দুন তাংতে হালা বাংসো মেলং কে পিপলো লা বাংসো 144 CRPC ke effect filuma nile karju kang tunga bangkala henlo lapen ke tariking koira throk siang ni joy sing doloi udutiram hol along 1 day eat morcha labang so training abang ke people si bilong lok lo law in order tum hala bang so ame long ke people che char dun de det lo hasi
ahok ahak law and order tumjong si labangso kelang cari peace labangso monsama phan claim back ji pulante labangso ili tum APSL si aphan labangso law and order tum 144 labangso nangajari chot bangke chokche ji arona teng langdam pulodangte ladake law and order tum mangsi labangso a situation abangke create ja phan bangsi lapuson a homoisa wan rong lo mapusi nilila nang litum labangso press pen bangke puntung ke law and order sitame labangso sayong si claim bom pulodangte komane abijp atum bangke palom bom komane regional manangke APSLC atum bangke pasik sak bom pulodangte kewangjar nia bangke labangso putha ka bangke rat tum sitame kroi verwe daji law and order pan sitame arona teng pen insai ponang kokpo asi nangli tum media theng no nili labangso lama bangke pache thang tung lo marang te kadok awe tame chini ye phan sila bangso alam the bang nili pinia bang nangli tuma phan hangpon lo lapen ke demokrasi along ria pot minaksi ladaka bangke komane political party to may meeting ke do komane to may meeting ke do pu bangke ladake wang wedet nangji ade litum a constitution amasi dakke demokrasi country pinak loke along ri pinak loke pulo dang tela dak bangke may meeting ke do dharmo alam ke than mane kopene ame so ke do mane kopene awareness kipi lapuson na bangke letum chekam khidet nang ji ahok ahak jong si law and order tum labangso kang sai vek ji pulo tang te kidam tang labangso joy sing doloi uditiram holalong taring ko ra throk siang ni piposi halabangso one day eat more cha tung labangso training long people onte halabangso me long pasik sak dun de lapen ke taring ko ra pho arni dui nong to long labangso batho a dharmo ke kroya tum halabangso me long people long tangte em kang bra killing ke halabangso me long dun long lok asi nili karju alam the bang ke la hen lo asi li tuma phara bang ke jatnon labangso inglong so phan labangso ili tum ke sik sido laphan nangke pa phuk je phan bangsi Assam government matangte law and order marangte team kar bia nili tuma phan nang plung phun lo meeting e dak dulong le kusi amasi nili hem nili sopo ta ningkan sirkep lapuson ke chok amasi labangso birthday dal sorni do lamasi vote amathanili hala bangso arada tuma phan nil bangso a birthday program along sikat dok awe phan chewan thulap lo lapen ke nil tum kapre kaluhi tum phanta constituency kapre constituency tum phana chofalo lapen central committee phana chofalo teksona thakse ne tum APSLC central committee JI kathar sitame wangbo mahut manja long sitame alang lia phanang khang dun lo lapen ke long ni dalong sitame lang khang dun lo lapen ke rong logor long pe nabang ke pang thek the agari a number plate kabe khala bangso agari pensi kathar sar phan pichanang kuri dun lo labangso pichanang kuri dun bom bang bom alang li tum sitame gari nang pang tang si ladak phuluni high school la get a theng no an wang si khala bangso pang thek bongo sina madangte RSS atung banghini kathar sara pinang dun si labangso aget high school aget long ans tame nang dun flut lo lapen ke niltum kaddo kabe kopi joy ma puthur paksi hala bangso dim an pali dun lo kathar sara phan bangke hala bangso bongo sina lo labangso police atuma mukha kene ponja phana bangsi alang lia phana bangke kachisik lo amati nilitum kaddo kabe ladak nilisopo birthday program along kachetong rada tuman thur pak si aladagan dunlo lapen alang lia phan one day si pajok dun plot lo jula puson si labangso RSS matang ke bongo sina tuma phan bangke ilitum inglong so ke phan labangso kachesong